Good evening, dear brothers and sisters. We all stand to begin the novena. Hearts all filled with sadness, Saint Jude call on you. Turn our tears to gladness, soothe our misery. Patron of the hopeless heart, work on me your wondrous art. Change to joy my every, if it be His holy will. Like you, I long to be evermore His friend, now and eternally. Love's force has through Patron of the hopeless heart, work on me your wondrous art. Change to joy my every, if it be His holy will. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The Lord is the strength of His people, the saving refuge of His anointed. Save your people, O Lord, and bless your inheritance. Hear, O Lord, the sound of my call. Be my helper. Do not forsake me, O God, my Savior. Who made heaven and earth. O Heavenly Father, we beg you through our Lord Jesus Christ, whom you have made the sacrifice that takes away our sins, to receive our prayers and offerings, and through him to give us the grace to be reconciled to you and to one another. Then, being at peace with you and each other, we may be able to offer sacrifices of praise with the holy apostle Saint Jude Thaddeus before your altar in heaven above. This we ask of you who are blessed forever. Amen. Please kneel. Most Holy Apostle Saint Jude Thaddeus, faithful servant and friend of Jesus, the name of the traitor who delivered your beloved Master into the hands of his enemies has caused you to be forgotten by many. But the Church honors and invokes you universally as the patron of hopeless cases and of the things despaired of. Make use, I implore you, of that particular privilege accorded to you, to bring visible and speedy help, where help is almost despaired of. Come to my assistance in this great need, that I may receive the consolation and succor of heaven in all my necessities, tribulations, and sufferings, and that I may bless God and all the saints throughout eternity. I promise you, O blessed Jude, to be ever mindful of this great favor, and I will never cease to honor you as my special and powerful patron, and to do all in my power to encourage devotion to you and love for Jesus Christ our Lord. Amen. O glorious Saint Jude, so dear to Jesus, who gave you the power to do miracles for the benefit of mankind, offer my prayers to the giver of all good, and if it be his will, help me to obtain from his kindness and mercy what I am asking through your powerful intercession. Make your request. Intercessions. Lord Jesus, you manifest your presence, person and power in your saints.
Through Saint Jude, you show your love and kindness toward all. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Help those who are poor, who have no food or homes, who seek work. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Heal the sick and depressed. Let the lonely know the comfort of your love. Assist all in need of your mercy. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Show your continuing love to our friends and benefactors, and to those who join with us in these prayers. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Console and comfort the sinner and the forgotten, those dying at this moment, and grant eternal rest to our beloved dead. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. O glorious Apostle Saint Jude Thaddeus, true relative of Jesus and Mary, I praise and thank God for all the graces He has bestowed upon you. I humbly prostrate before you. I implore you to gaze upon me with compassion. Despise not my poor prayers. Let not my trust be confounded. To you God has given the privilege of aiding mankind in the most desperate cases. Come to my aid that I may praise the mercies of God. All my life I will be grateful devotee until I can thank you in heaven. Amen. Saint Jude, comforter of the sorrowing and refuge of With sinners. confidence we invoke you. Saint Jude, special patron in hopeless cases. Aid us in our distress. Saint Jude, friend of our Savior. Show us the face of Jesus and we shall be saved. Saint Jude, pray for us. And for all who invoke your aid. Oratio Imperata, pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso, sa pagpapasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman, sa pagtaomo kan sa mong mga pangangaipo, digdi sa daga asin hulikan sa imong kadunongan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Dai mi nasabotan asin nautob an sa imong kabutan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asin ngunya namamatean mi na ang padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban. Huli ka ini naglalawig ang tig-initan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kan bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ika mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan samong mga kasaalan. Ilikay mo kami ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasoro kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Matindog po kita para sa Angelus. The angel of the Lord declared unto Mary, And she conceived by the power of the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done unto me according to thy word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh. And dwelt among us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God. That we may be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. For forth we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen.
Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy As Spirit. it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Please be seated. Iayon taman po sa misang ini ang mga minasunod na intensyones. Pasasalamat for Jesus Christ and the 12 apostles, dulot ni Chas Rebutica. Pasasalamat ni Rosilan Cantara and family, Jesmundo family, Clarice Lianza, Aguinaldo family. In honor of Nuestra Señora de Salvacion and Nuestra Señora de Peña Francia, dulot ni Rosel Burse. Special intention for the success of bar takers by the IBP Albay, for good health of Maribel by Mrs. Maribel Nunez, for good health, guidance, and safety of Jace, Jeffrey, and Gail by Hazel Joy R. Dave, for continuous healing of May Joanne Jesmundo and Milagros Jesmundo by Jesmundo family, for healing of Vicente Magdaraob, special intention of Franz Graheda. Para sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag, Adrian, dulot ni MJ Mansano, Aljon, dulot ni Brul and Nagar family, Jose III, dulot ni Arias, Bosito and Lescano family, para sa kalag ni Donato Dolores Alex. Matindog na po kita para sa pagpuon. Sungaran ka nama, asin ka naki, asin ka Espiritu Santo. Amen. Ang grasa asin katuninungan ni sa Kristo kagurang nantan, pagkamot kan Dios, si pagisumaro o Espiritu Santo, mapa sa indo gabawas. Asin sa imong espiritu. Mga tugang ako untan sa tumang kasalan, tangani magkanago kitang magsilibrar kan mga banal na misteryo. Nag-ukumpisal ako Sa Diyos na makakamahan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ako, makuring sala ako. Kaya nangangadji ako ki Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angheles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako ipamibi sa kagurangnan tang Diyos. Mayara ka man lugod sa to, ang Diyos na makakaman, asin pagkapatawadan sa lamang kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mahera
Mamibig kita, O Diyos, nahuli sa pagpalada na apostoles, nagtugot na kami magpamidbid kan sa imong ngaran, uli kan mga pamibig ni San Udas Tadeo, kaugaying warasan ang simbahan, na danay na magtalubo sa bilang nin mga nagtutubod sa imo. Siya na kaiba mong nabubuhay asin nagahade kasarokan Espiritu Santo, Dios, sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Hinanyugon yato an enot na babasahon. Ginuno sa surat ni San Pablo sa mga taga-Kolosa. Iniyan dahilan kung ta daw ta, puun kan aldaw na inusip sa mo ni Epafras, an bareta dapit sa Indo, danay mi kamong ipinapamibi. An hinahagad mi sa Diyos, iyo na bulanos nindong masabutan, an sa iyang kabotan, kaiba an bilog na kadunongan, asin pagkamidbid na itinatao kan Espiritu. Huli ka ini, matatabangan ka mong mabuhay, siring sa linalaom ning kagurangnan sa Indo, sarong buhay na maninigo sa iya sa gabos na bagay. Ipinapahiling ang bunga sa mga karahayan na ginigibo nindo asin nadadagdagan ang sa indong pagkamidbid sa Diyos. Mapa sa Indo ang kusog na minasari sa iyang mamurawayo na kapangyarihan, tanganing maugmang tiuson an anuman. Magpasalamat sa Ama, huli ta pinapagkanigo kamong makaayon sa mga banal, asin sa kahadean ninda magmana kan liwanag. Huli ta iyan ang ginibo niya. Hinali niya kita sa kapangyarihan nin kadikloman, asin dinara kita sa kahadean nin sa iyang aking namumutan. Huli sa iya sa tong nakamtan ang kaligtasan, ang kapatawaran nin sa tong mga kasalan. Tataramon kan kaguragnan. Salamat sa Diyos. Ipinahayag nin kagurangnan ang sa iyang kaligtasan. Ipinahayag nin kagurangnan an sa iyang kaligtasan. Ipinahayag nin kagurangnan ang sa iyang kaligtasan. Ipinahiling sa mga banwaan ang sa iyang katanosan. Narumduman ang sa iyang pagkamuot asin pagkamaimbod sa harong nin Israel. Ipinahayag nin kagurangnan an sa iyang kaligtasan. Nahiling kan bilog na kinaban ang kaligtasan nin sa tuyang Diyos. Ang bilog na daga maugmang mag-awit sa kagurangnan. Umawon siya sa awit asin kurahaw nin kaugmahan. Ipinahayag nin kagurangnan an sa iyang kaligtasan. Mag-awit nin kaumawan sa kagurangnan, kaibahan ang malumbay na tugtog kan arpa, patunugon ang mga trompeta asin mga hamudyong, maugmang mag-awit sa kagurangnan sa tuyang hade. Ipinahayag nin kagurangnan an sa iyang kaligtasan. An pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Kagurangnan, mapasaindo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo, sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Sarong aldaw, duman sa baybayon nin danon nin Genesaret, si Jesus pinalibutan nin dakol ng mga tao sa pag mahimati kan tataramo nin Diyos. Nailing yan duwang sakayan na haranina sa pangpang. Mga parasira nakaawas na sin naghuhugas kan mga hikot. Luminunad sa sakayan na sa diri ni Pedro asin nagbuot na irayo nin kadikit sa pangpang. Nagtukaw sa sakayan asin nagtukdo sa katawohan. Pagkatapos pagtaram, nagsabi si Simon, magpalawod ka. Asin, ituntun mo ang hikot sa pagdakop. Si Simeon nagsimbag, Maestro, kasubanggi
nagdamlag day kaming nadakop, alagad sa tataramon mo, itutuntun ko anikot. Siring ang ginibo, asin nakadakop nin kadakol na sira, malangani ta magigisi na nikot. Kaya pinaypay ang mga yaon duman, sarong sakayan, tanganing sa tabang ninda, tanganing tabangan sinda, nagdurolok asin napano ando ang sakayan, sagkod na haros malunod. Pagkailing kay ni si Simon Pedro, dumina pa sa pamitisan ni Jesus, sinagsabi, "Rumayo ka sa kagurangnan, ta ako sarong para kasala." Siya asin sa iyang mga kaibahan, nagngaralas, pagkailing ni kandakulo na sira sa saindang nadakop. Nagaralas siring man si Santiago, asin si Juan, mga aki ni Zebedeo, asin mga katabang ni Simon. Si Jesus nagsabi kay Simon, "Dai ka matakot, puon ngunyan, mga tawo na sa imong pagdadakopon. Itong idinoong ninda ang mga sakayan, binayaan gabos sinagsunod kay Jesus." Maray na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Maray na banggi po sa inyo gabos. Pinapayag sa Ebanghelyo ang pag-apod ni Jesus sa mga disipulos na naging apostoles, tanganing makiras sa iyang misyon digdi sa daga. Asin kon sa tuyang hurup-hurupon ang pag-apod na ini sa mga tao na magiging kasunod niya, garo related man sa pangapodan ng kagurangnan sa lambang saro sa to. Siguro, ang may iba sa naso sa pagsimbag sa pangapodan kan kagurangnan, hulita, susog sa katuguan kan simbahan, gabos sa tao, inaapod kang kagurangnan sa kadakol na paagi. Asin, ang pangapodan na ini, bako sa nasa mapili nin padi o seminarista, kung ano pa man, kundi sabi baga sa Catholic Christian or Catholic Catechism, CCC, everybody is called, no, to participate in the mission. Mayo pong daipiga apod. So, ano ang big sabi ni Jesus sa iyang mga first disciples? Ang magtugang na Simon, asin Andres, sin James and John, na pigsabing they were partners with Simon sa indang pagiging parasira. Enot, so sarong spiritual experience kaining mga apostoles. Itong miraculous catch of fish na kung hilingunta sa Ebanghelyo ni Juan, it happened after the resurrection. Dinuli nga nita, dahil pa ninda masyadong nasabotan, pig-predict ni Jesus na 3 beses, pero dahil nanggad nasabotan ng mga apostoles that he had to die and on the 3rd day will rise again. Kaya siguro, sarong pagiling, ining pangapodan o the call of the apostles happened after the resurrection, tanganing magrarom sa indang pagtubod. Because they've already seen so many miracles bago pa si Jesus nagadan. Kung nagadan, asin ibaan sa indang pagtubudan, paano sila magiging enot na mga saksi, no? Kang ginibo ni Jesus.
taang pagiging parasunod ni Kristo, kay po nag-e-end sa eksperyensya na personal manungod kay Kristo. Because if you do not experience it, di man ini magdadanay. Kaya, ining pag-apod ni mahal na Diyos, pwedeng sabihin, nagkapira, or the knowledge of God, maski bago sa paagi ni Kristo, pwede man mangyari in many ways. So, sabihin tanang ordinaryo ng bagay, so mga lawag seminaryo, mga padi, and eventually pwede maging obispo. Pero sabihin tanang natural na ini, no? Sabing bukasyon ngaya, may bukasyon kang sa pagpadi, no? Pag sinabing bukasyon, calling, no? Calling po ang bot sabihin na again, according to CCC, so katugduan sa katekismo, all of us are being called by virtue of our baptism. Kung makuman pagpadi, bukasyon manin mga iba-ibang sitwasyon. So, family life, so single blessedness, as in iba pa. Aside from this, paano tayo mamimidbidan ng Diyos? Si Kristo, mamimidbidan mo kung mabasa kang banal na Biblia, lalo ng Ebanghelyo. It's the story of Jesus. Pero kung, halimbawa, dahil ka man nagkaparasimba, dahil ka man nagpapangadji, you are not very conscious with your religion or religious belief. Igwa pa bandang paagi, halimbawa, itong eksperyensya sa buhay mo, nin kadakol na graces, tinabangan ka, magdaman sa abroad, may nagom kang magayuna, may guspa. Yung magayunan bagang nangyari, no? Nakapasar sa board exam, all of this, kaya masasabi mong may Diyos. If day mo pa namidbidan si Jesus, pag nagpamidbid naman si God the Father through the many actions of our acquaintances, magiging ang madali so pagduman kay Jesus if you study the gospel na pinadala siya kang Ama. Ikatulo, ang bokasyon o ang knowledge na sa mahal na Diyos through the many events in the world. So, pagpangadya ka sa bago sa Oratio Imperata, you have the calamities na nahiling ta, dahi ta kaya bilang tao. Pero kung kita nagkapangadyi, sabi nga ni, at pamadlugod na wawara, o naiibsan, so sa tuyang namamatayan na kaluyahan, as in, kakulangan mga paagi tanganing maintindihan ang naturalesa o ang nature. So, ano pong ang punto? When we are called by Jesus, dahil man dawan mapundo kay Jesus, all the big sabi ta siya ang ikadawang persona, kan Santissima Trinidad. Ninulit ang kaligtasan kang tao, nagpupuon kay God the Father. Si God the Father, linalang ang gabos, with the view na ining sayang aki o ikadawang persona, kan banal na Trinidad, ipapadara digdi sa daga. Nagkasala nga ni so enot ng mga tao in the persons of Adam and Eve. Alagad, pagkatapos kang sa kaligtasan na ginibo ni Jesus, to dying on the cross, rising again, nagbalik na siya sa kalangitan, ipinadara naman si Holy Spirit. Tanganing ipadagos ang mission, which means, so,
katotohanan kang ginibo ni Jesus, katotohanan kang tinugda sa simbahan, as in kung ano-ano pa. So, sabi na, iguanin economy of salvation, baka umanining sarabay na ipinahayag. So, kung babasahon tang Old Testament, the story of God, the Father, may piniling banwaan, Israel, as in, sa piniling banwaan na ito, yung duman hali so Mesiyas o so pinadara nin Diyos. As in, tinutugdan man kita na maabot ang aldaw, na mabalik siya giraray. That is what we do in the Mass pag pagpahayag kang pagtubod, no? Kristo nagadan, Kristo na buhay, Kristo mabalik giraray. Kaya tulong face of the Father sa iyang paglalang, si gitna, si Jesus, pagligtas, redemption. As in the last phase, the face of the Holy Spirit, pagpabanal sa tuya, and leading us to the truth and wisdom of God. Ngunyan si Son and Holy Spirit, pareho managad iyan. Kaya lang iba lang ang function sa satuyang kaligtasan. So, kung gabos kita inaapod, ano ang magiging kasagutan? Si Pedro, na sabi digdi, was absorbed or namangha duman sa catch of fish. Pero hindi naman tayo lahat siguro pakikitaan ng milagro para sabihin tang matubod kita. Maybe it was necessary na nagibong milagro si Jesus tanganing without the lecture, without the orientation, kung baga, may first experience na sa mga apostles. Tanayling nila mismo na ranasan ang pigasabing power of God through Jesus. Sa tuya man na-experience siya, when do we say that God is present? Kung nga na Jubilee of Hope, pigasabi ng tao, sa tubang, sa palibutan nin kadakol ng mga manifestasyon, nin power, the power of the evil one, the power of the people entrusted by God, tanganing magbalik ang katanosan, sa kita digdi matubod. And it's not easy to build up or to arouse the faith in our hearts. Lalo na bagang tao na nagdidepende sa material or physical na evidence. Anyway, ang pangapodan kan kakurangnan, pangapodan sa gabos, as in, magkayuno na ma-experience yata sa pagkamuot, kang mahal na Diyos. Tayo ni, nagtaon in inspirasyon sa mga disciples in order to continue. Kung ngunyan kita ng mga bagong disciple, saan kita naghuhugot ng lakas, tanganing ipadagos tang pagsunod kay Kristo. Of course, you are here always, every Thursday. Nagpapangadji kita, naglalawom kita, as in iba pang mga religious acts. Kung sa padagos na pag-ibok kayan, nagrararom ang pagtubod tas kagurangnan, siguro, maski papirang milyones, bilyones ang mawara sa flood control, sa ano pa man na corruption, nagtutubod kita na madadaog iyan kang power of God, power of prayer, power of goodness over evil. Sarabay kitang panghadji, di manggaro iyan magdadanay.
Yan ang pagtubod ta. Because our faith can move mountains according to Jesus. Pero importante, niyaon po so pagtubod. Na every time may mautang sa imo, di mo pigas sa yumahan, may naghahagad ng tabang, di mo pigas sa yumahan. Natata nagigaybo mo iyan. Because nagtutubod ka na si Jesus, ma-supply giraray sa imo kung itatao mo. A firm believer in Jesus, in God, will have pockets, mga bulsa, na dahi mauubusan. Jesus is the way. Kita ang mahiling kang wing iyan, tanganing yan ang gagamiton ta towards a deeper understanding of Jesus. Tapos untay ding humiliya sa paagin sarong istorya. So, sa rodang lugar na medyo tahimik, suddenly one day, nagkariribok sinda, biglang nagdaralagan sa mga ayam, and everybody was barking. Baga pag may nagbark na sarong ayam, simbag man so ng kadahog na ayam. And everybody barks. Ngunyan, para libot-libot sila duman sa lugar na ito, from street to street, hanggang sa napagod na sa ibang ayam. Nag-aralian na. Unti-unting nagpurundo, nagbaralik sa pigalian, hanggang sa saro na sa naanatada. Ito na lang na nakahiling kan rabbit. Sa may rabbit pa lang naglaog. So iba, dahil manahiling, nakisabay sana, nakibatok sana. But in the end, they will become exhausted, disinterested, taday nila nahiling si pigahabol ninda. Kung kita nagsusunod kay Jesus, nahiling ta daw si Jesus. Siyempre dahi. Pero sa istorya, sa mga pagbasa, sa tatarama ng Diyos, we try to see not so much with our physical eyes, kundi with our inner eyes, the eyes of the heart. Diyan po nag-speak si Lord. So if you are going again to magawa ka na naman kasalanan, gagawa ka na naman ng mali, listen to your heart. Kung iyan ay sinasabi ni Jesus na gagawin mo o pinagbabawal. If you listen to the Lord with your heart, aram ta. Unti-unti mong nakikilala si Lord. And like the first dog which barked in the story, dala-dala natin ang experience-ang yan. Kaya come hell or high water, may baha, may kalamidad, anumanan, di po matitinag ang pagtubod ta. Takita mismo naka-experience. If we did not sow or we did not see anything, di kitang madadara. Every time we are asked and to decide between right and wrong, di kitang panghahawakan. Tadita na experience si Jesus. Pero kung igwa, di po kita matitinag. So, what do you ask? St. Jude today. St. Jude, tabangin man kaming may experience sa Jesus sa maraming paraan, psychological, physical, historical, cultural, whatever. As long as Jesus becomes real to you, and pigigibo mo ang pigtatara mo, pano-pano ni Jesus o istorya ni Jesus. Magayon po hindi na makasabay kita duman sa tarakbo ng mga aso, but we know why we are running, and we know the reason why we continue to run, because there is something that happened to us. Sa Nudas Tadeo,
pamibi mo kami. Magpamibig ko mga tugang, tanganin sa kuasin sa indong atang, maako manlugod kan Dios amang makakaman. Ako ang manlugod kan kagurangnan, an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan kami naggagalang sa ding sagod na kamurawayan kan banal na apostol Sanudas Tadeo, namimibi sa imong akoon, an sa mga panuga, sin magkanigong pasunodon kami sa pagsilibrar kan mga banal na misteryo, liki Kristo, sa mong kagurangnan. Amen. Kagurangnan, mapasaindo, Asin sa imong espiritu, itaas sa mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Pasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Toong maninigwasin dapat, matanos sa nakakaligtas, danay sin minsan sa magpasalamat kami sa imo. Kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakaman na daing kasagkoran, nuli kay Kristo, ang sa mong kagurangnan, ta pinatugmad mo sa mga apostoles ang sa imong simbahan. Tanganing ini maging danay natanda kan sa imong kabanalan sa daga, sin magtaonin mga langit no na katukduan sa gabos na tao. Kaya ngunya na sinsagod pa man, kay baan bilog na hukbo nin mga angeles, dusay sa imo sa isip kami sa ranong nagkukurahaw asi nagsasabi, kagurangnan ni kanagadan banal, barabo ding kabos ng kabanalan, kaya ni mga atang namimibig kami pabanalakan ng bon, kan sa imong espiritu. Tanganing para sa mo maging hawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan sa Yesu Kristo, kan siya sa rugaring nabuot. Pinagpasalaiban sa pasyon, nagkuhanin tinapay, asin pagpasalamat binaakini, itinao sa mga disipulos na sabi, magako kamo kabos asin magkakan kay ni. Tainian sa kuyang hawak na idodolot para sa indo. Siring man pagkapamanggi sa pagkayaman kang kalis, singgirari na pagpasalamat sa imo, tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, magako kamo kabos asin mag-inom kay ni.
Tainian kalis kan sa buyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, inipag-ibuhon nindo, sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Pagkagadan mo magurang ipinapamalit niya mo. At pagkabuhay mo liwan ipinapahayag. Sa kuda ikaw Kaya kami nagpapakinabang, nagrurubdom kasi yung pagkagadaan sa yung pagkabuhay liwat, nagdudulot sa yung magagurangnan, kaya ding tinapay ng buhay sing kaligtasan. Nagpapasalamat, pinapagkanigo mo, magatubang, sin maglingkod sa imo. Kasi nagikimahera kami nag-aarang, kami nagpapakinabang kang hawak kasin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Karong dumakagurangnan sa imong simbahan na nakalakop sa bilo ng kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Papa si Leon, sa mong obispo si Joel, si nga gabos na klero. Siring man garom dumas sa iyong pagkaherak, sa mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, turog na mga pinapamibi, sing ginigirumdom sa misang ini, asin ang gabos ng mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami kabos, namimibig kami, tanganing kaiban, Santa Maria Virgen, na inakan Diyos, San Jose, sa iyong esposo, San Judas Tadeo, sa mga banal na apostoles, sa kay tupan na kapagaya-gaya sa imo, magkanigong maging kairas, kan buhay ni daing kasagkoran, mag-umawasin pamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kay Banya, asin sa iya, sa imo, Diyos amang makakaman, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Kan man nakakaligtas na tugon sa binatuod kan Diyos na unang kaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama niya mo, niyaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga ninsiring sa langit. Ang samong kakanon sa rualdaw, itao mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibig kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninungan. Tanganin kaming natabangan kan sa imong pagkaherak. Maging daning nataling ka sa kasalan, si manligtas sa gabos na kaporisawan. Mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na sa Yesu Kristo. Ulitas sa imo an kahadean, asin an kapangyarihan, siring man an kamurawayan sa mga kapanahonan. Yesu Kristo kagurangnan, kanya nagsabi sa mga apostoles, katuninungan, winawalat ko sa indo, an sa kohong katuninungan, tinatao ko sa indo. Are pagilingaan sa mga kasalan, kundi an pagtubod, kan sa imong simbahan. Asin mapagkanigwa, siya mapatuninong, asin magkaburunyog,
susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Tuninongan na sin pagkamot kang kagurang nandanay na mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Tinawan ka mo kan tandaan ng katuninongan. Peace be with you. Peace be with you. Cordero ka Diyos na nagpaparang, kan mga kasalan kaginawan, kaheraki kami. Cordero ka Diyos na nagpaparang, kan mga kasalan kaginawan, kaheraki kami. Cordero ka Diyos na nagpaparang, kan mga kasalan kan ginawan, gawin kami katuninongan. Mga tugang sa kagurang Hesus Kristo, bot na mag-erok sa lambang saro sa to. Siyang kodero kan Dios nagpapara kan makasalan kinaban paladan mga inapod sa pamanggi kay ning kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo ni kamagdagos sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan. Pangatamanong kita kang awak ni Kristo sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Itinawos sa mga bus, inuman ang buhay.
makakahipno. Ikapalan kagurangnan, an makakapano, an manugang pamana, na inihidaw, din sa kuyang dukhang puso. Dalaluhay liningawan, sa pagsunod sa linakawan, pagkusuga sa kaluyan, mautong sa imong kabutan, dawan gamos mawara, dawan gamos magpaya, manurog na mahalaga, ikaw makasakuya. Ikapalan kagurangnan, an makakahipno. Ikapalan kagurangnan, an makakapano, an manugang pamana, na inihidaw, din sa kuyang dukhang puso. Din sa kuyang dukhang puso. Tinapay asinarang niyong inaako, at sa imong hawak asindugo, sa pagirumdumkan sa iyong kaligtasan, asin pagpapahayag kan sa imong kamurawayan. Ikaw tinapay libuhay, ang sakramentong itinusay, sa pagmamanalkan sa imong simbahan, tandakan mga mahal. Tinapay asinarang niyong inaako, at sa imong hawak asindugo, sa pagirumdumkan sa imong kaligtasan, asin pagpapahayag kan sa imong kamurawayan. Please kneel for the prayer to Saint Jude for healing. Dear Saint Jude, you love God so much when you live upon the earth. You were known even then as a great miracle worker, so great did His power live in you. Now that you are in heaven, you share in God's glory and in His power in a more perfect way.
Look on me with kindness as I come to you in my need. I pray for healing for myself and for those whom I love. We need healing not only in body, but especially in spirit. We need a spirit of love and forgiveness, a spirit of repentance, a spirit of openness to God's grace. The whole world needs healing from its many wounds of hatred and despair. Pray for us, St. Jude, and receive the petitions I bring to you today. May God be glorified by your life of holiness, by your surrender to the power of His love. Amen. Mamibi kita. Kagurangdan kami nag-ako kan mga sakramento mapakumbabang nag-aarang sa imo sa Espiritu Santo. Tanganing an samong ginigibo sa pagalang kan pagsakit kan sa imong apostol. Sa nudas today, mapadamay kami sa imong pagkamot. Huligi Kristo, sa mong kagurangnan. Amen. Kagurangnan. Matukaw po kita para sa magkapirang announcement. Magkakaigwa po nin second collection para po ini sa pagmantinir kan mga fasilidad kan sa tuyang simbahan. Anatipon niya tong kolekta sa mga misa kan nakaaging Webes, nagabot po sa 24,261 pesos and 55 centavos. Anaambag niya to sa siring na oras na misa, nagabot po sa 5,173 pesos and 20 centavos. And second collection, nagabot man po sa 5,628 pesos and 35 centavos. Siring man, ang nakolekta niya tungon niya na bulan na Agosto, hali sa tada canisters, igwang total na 20,387 pesos and 50 centavos. So mga nagbalik kan sa indang canisters, pwede na po kuahon sa opisina ang tada canisters. Tanganing magpuon naman na maghulog sa mga ini para sa bulan nin Setyembre. Salamat sa danay na pagtabang sa mga nangangaipo. Maut mi man po pasalamatan ang mga nag-donate ka nakaaging simana. Magkapirang anonymous na may kantidad no 1,000 pesos, 500 pesos, 400 pesos. Diyos mabalos po. Tinigda po kita sa bendisyon. Kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Mga pamibi, intercession sa nudas tadeo, kamo bendisyonan ng Diyos na makakaman ng Ama, Anaki, Asin, Espiritu Santo. Amen. Dinulutan ng banal na sakripisyo, lakaw kita sa katuninongan, sa pagkamot ni Kristo. Salamat sa Diyos.